7 er tanto, nou get enn kout ki pe fer laktialite an sa dimans la. Exersis admision dan grad 1, 7 ek 10 pe koumanse dime. Enn exersis sou enn protokol saniter strik ek 16 kres pe ouver zot laport dime apre ki'nn gagn fe ver. Enn bidze avek enn seri mezir pou prodwir 60 % lenerzi nou pei apartir bann sours ver disi 2030. Ek deor, bann dirizan bann gran pwisans G7 inn dedie sa dimans la a klima. Madam, misie, bonswar. Nouvo lane akademik 2021-2022 pou koumanse dan kelke zour. Admision an grad 1, 7 ek 10 pou koumanse dime dan bann lekol ek kolez. Bann mezir saniter pou bien rizid. Bann zenn pou dekouver osi zot nouvo klas. Bann dispozision spesial finn pran pou sa exersis la dime. Bann explikasion Dasa Apalasami. Bann admision an grad 1, 7 ek 10 pou nouvo lane akademik pou fer demin, lindi 14 zin. Pou bann tipti an grad 1, bann formalite danrezistreman pou fer apartir 9 er. Li rekomande ki enn sel paran akonpagn so zanfan. Distribision de bann manuel skoler a bann paran de bann zelev de grad 1 pou fer egalman demin. Le 14, c'est lundi, et jusqu'au 18, le responsable de l'établissement, li pou organiz bann aktivite. Par exanp, bann paran bizin vini pou zot kapav pran timetable zot zanfan. Zot bizin vinn pran bann liv. Cette année-ci, li exceptionnel dans le sens que nou pou ena 30 % à 40 % d'enfants en plus dans le grade 1. Bann profeser osi pou vini, parski bann edikater, zot bizin vini pou zot abitie zot, zot osi, avek le timetable de school readiness. Donk, se tout enn seri daktivite ki pou ale an crescendo jusqu'au 21 juin, kot a se moman la, nou online teaching li pou koumanse. Bann seki pou pas depi primer a segonder, swa an grad 7, pou egalman an klas pou premie fwa demin dan zot kolez respektif, ek sela pou enn demi zourne. Ladmision an grad 7 pou fer par ord alfabetik, bann non ki koumans par bann let A a L ant 9 er a midi ek M a Z ant midi ek 3 er. Egalman o program demin, bann admision an grad 10 dan bann akademi. Bann kolezien ki finn resevwar zot let dadmision dan enn akademi bizin prezant zot dan akademi la ant 9 er ek 3 er pou zot formalite ek zot bizin akonpagne d'enn paran. Par ayer, bann seki finn et promu an grad 10 dan bann kolez rezional, zot, zot bizin finaliz ek soumet zot option form. Cette année-ci, li pou enn admision ki lezerman diferan parski nou pe viv enn sitiasion inedi. E avek le Covid-19, nou pe organiz ladmision an de faz. Setadir ke le matin, nou pou ena bann paran dont les noms commencent par A à L ki pou prezant zot a lekol pour l'exercice d'admission. Et à partir de midi, ce sera ceux dont les noms commencent par M pour arriver à Z. Nou kone, nou pa pou kapav ena enn lafoul dan lekol. Chaque enfant pourra être accompagné d'un parent. E se paran, li pou akonpagn lanfan, me pou bizin ena enn plas kot li pou atann so zanfan e lanfan, li pou al an klas. Le chef d'établissement, li organiz des activités telles que visite guidée, prise de contact avec le timetable, avec l'école, les professeurs. Donc, chaque chef d'établissement, li pou organiz so lazourne. Plas ki finn ofer dan enn akademi pou deklare vakant si enn paran napa prezant li pou bann formalite dadmision. D'autre part, si enn paran ki res dan enn zone rouz, akot so zanfan bizin admet dan enn lekol andeor zone rouz, li bizin kontakte bann responsab lakademi ou responsab lekol primer. Ek dan bidze edikasion inn gagn enn gro par gato, 17 miliar roupi inn alwe pou transform tou bann nivo aprantisaz depi pre-primer a bann etid siperyer. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn tenir a inklir bann mezir bidzeter pou asir lintegrasion tou bann zanfan dan sistem edikatif, kouma enn bon dasa pou bann liv, alokasion enn manze, eliminasion fre lexame MITD pou sertin zelev, ainsi ki konstriksion ek extansion bann lekol. Abdel Boulaki pe revinn lor plan pou sekter edikasion. Le Premie Minis Pravind Jugnauth finn anvi, atraver bidze 2021-2022, ofer enn bon inik 500 roupi a tou bann zanfan de 15 a 18 an de la Repiblik de Moris pou aste bann liv. Tou kom sa mezir for la, le bidze pou ledikasion finn ogmante de 2 miliar de roupi pou pas a 17 miliar roupi. Dan le preprimer prive, la sibvansion mansiel par zanfan finn pas de 200 a 400 roupi. 20 000 ti zanfan konserne. Dan le primer, le personel finn et ranforse avek enn rekritman masif a prevwar de 253 ansegnan, 257 surveyan, 257 azan de bibliotek ek 34 sikolog. Pou bann zelev a bezwin edikatif spesifik, tout enn seri de mezir finn enonse, kouma bann ogmantasion dan le don akorde pou sak etidian ek dan lalokasion kotidienn de repa. Pou ledikasion segonder, ena bann investisman konsekan ki prevwar, notaman pou konstriksion enn nouvel etablisman dan Rivière du Rempart ki pe kout 850 milion roupi, pou extansion enn kinzenn de kolez. Enn lanvlop 490 milion roupi finn avanse pou la konstriksion de bann lasal polivalant ek bann terin de ze dan sis kolez, pli presizeman dan Goodlands, Floréal, Sodnac, Vacoas, Ebène ek Bell Village. Enn rezo intranet san fil pou osi disponib dan 155 lekol segonder dan Moris ek dan Rodrig. Enn proze evalie a 170 milion roupi. Dan le kreno pre-profesionel, enn nouvo sant dedikasion teknik pe kree dan Ebène. Pou bann etidian ki vinn de bann fami ki lor le rezis sosial, pa pou ena okenn fre lexame MITD pou zot a peye. Ek le gouvernman pe fourni gratwitman bann linet si bizin pou bann mwins ki 18 an ki trouv lor lalis sosial. Finalman, dan ledikasion tersier, laprantisaz an lign pe promouvwar avek le devlopman d'enn e-learning management system o kou 33 milion roupi a venir dan bann liniversite piblik. Pwi, si ou ena enn zanfan ki pe kontign bann letid siperyer, ou exanpsion pou le tax return pe ogmante a 225 000 roupi, indepandaman du lieu de letid ek du revenu total de ou menaz. O nivo du Prime Minister's Office pe afirme ki tou sa bann mezir la ena kom filozofi ansam nou avans ek lazenn zenerasion finn et privilezie dan so lansam pou lavenir du pei. Ek dime bann lakres ek gardri pe ouver. O total, se 16 kot zot gagn zot otorizasion yer, kan zot ranpli tou bann kriter ki bizin. Adrien Valère inn al enn kout dan enn kres dan Lenor, kot tou pe met an plas pou akeyir bann ti zanfan. Minister Legalite de Zanr e di Bien-être de la Famiy finn anonse yer ki sertenn lakres ek garderi pou reouver apartir demin. Swivan enn protokol saniter strik, li pou lokazion pou sertin paran repran zot aktivite profesionel san bizin preokip zot sekirite zot zanfan pandan lazourne. Proteksion bann zanfan inportan, se pou sa ki Banou, mama enn tifi 2 an, finn tenir a asir li par so lizie. Mo'nn vinn la pou net verifie enn kout si lekol la inn pre pou demin akeyir mo zanfan e si li pe respekte bann protokol saniter ki gouvernman inn dir. E apre mo vizit, mo trouve tou zafer an ord e lekol bien prop e mo sir e sertin mo zanfan pou bien. Bann kres ek garderi, don bann nom pe afis zot alekran, finn inspekte par bann ofisie minister ek zot ranpli tou bann kondision. An avans, nou netway nou lekol partou e nou dezinfekte tou bann zwe. Nou elarzi bann plas pou bann zanfan gagn pli boukou lespas pou zot zwe. Kan minister inn vini, wi, li'nn trouve ki nou swiv tou le protokol, li'nn dir tou alord e nou kapav opere. Ou bizin chek bann kart vaksin pou bann paran, epi bann paran ki pa'nn fer vaksin, zot pa pou gagn akse ditou mem. A sak 4 er tan ki nou bizin chek zot tanperatir, sanitize zot. Nou deza fini prepar enn sal izolman. Si an ka zanfan pe fer lafiev, nou pou izol li laba, nou pou get li ziska so paran vinn pran li. Personel sa bann kres la finn egalman resevwar de doz vaksin kont COVID-19 ek lalis personel vaksine finn sertifie par Minister Lasante ek Bien-et. A 17 er azordi, Minister Lasante inn fer 894 tes PCR ek de se bann tes la, kat ka inn detekte swit a bann exersis contact tracing. Bann pasian ti deza an sant karantenn ek bann abitan Petit Raffray ek Mon Loisir. Trwa ka inn detekte swit a bann prelevman ki'nn fer dan bann COVID-19 testing centres. Ek sa fwa si la, bann dimoun la, zot ti res Terre Rouge ek Vallée des Prêtres. Reouvertir nou bann frontier pou le 15 Zilye dan enn premie tan, ek nek bann touris ki finn fer vaksin pou kapav vini, ek apartir le 1 Oktob, tou bann touris vaksine avek enn tes PCR negatif pou kapav vinn kot nou san okenn restriksion sa fwa la. Mauritius Tourism Promotion Authority, MTPA, pou koumans enn kanpagn promosion pou destinasion Moris. Mantasha Gorou pe donn nou plis detay. Moris pe prepar li pou ouver frontier apartir 15 Zilye 2021. Enn reouvertir ki pou fer an de faz. Dan enn premie tan, bann touris vaksine pou otorize dan pei pou bann sezour dan lotel inikman. Apartir 1 Oktob, tou bann touris vaksine ki ena enn tes PCR negatif pou admi lor teritwar morisien san okenn restriksion. Enn anons ki bann operater sekter tourism ti pe atann. 420 milion roupi finn aloue a MTPA pou demar enn kanpagn promosion lor plizier pei. Depi lapandemi, le tourism ete a lare. Donk, sa nouvel la vinn rekonfort nou. Donk, ena bann marse ki nou pou sible. Sa lafaz 1, se sirtou Lerop, Zemira, donk, ki an lign de mir. Nou deza an kontak avek bann gro tour operater pou nou donn zot nou sipor. Apre, nou pe al boukou ver enn stratezi dizital. Donk, kouma ou kone, azordi, 90% du marketing se fait par le digital, ki pou ogmant nou vizibilite lor sa bann marse la. Pou bann operater sekter tourism, Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme pe etann pou 3 mwa ziska mwa Septanm sa lane la. Enn soutien finansie ki ziska zordi finn permet pou ed anviron 50 000 personn a oter 8,5 miliar roupi. Pe atann 650 000 touris okour bann 12 prosin mwa. A note ki frontier ti res ferme depi plis ki enn an. Donk, bidze inn prevwar enn seri mezir, ant ot prodiksion 60% lenerzi Moris apartir sours enerzi vert disi 2030. Aktielman, pei ena anviron 21% lenerzi depi sours ki nou dir vert. Sarah Ono pe dir nou plis. 60% lenerzi ki servi dan Moris pou bizin vinn depi bann sours vert disi 2030. Anlign avek politik gouvernman morisien ek Premie Minis Pravind Jugnauth pou redwir konsiderableman konsomasion lenerzi fosil. Pou atenn sa lobzektif la, plizier mezir inn anonse, parmi leliminasion total sarbon disi 2030. Premie sours denerzi renouvlab a Moris, se labagas. Avek sa mezir la, li pe ankouraz nou kontign dan sa direksion la. Ena ladesizion de phase out bann enerzi fosil, be nou pou bizin adapte, nou bizin fer bann resers. La Réunion, par exanp, zot, si zot ena bann target ase anbisie, nou ena bann instalasion ase similer, nou pou get inpe ki zot pe fer osi, e nou espere sa pou inspir nou ki Lil Moris vinn pli vert e dekarbone nou prodiksion denerzi. CEB pe otoriz osi bann proze integre denerzi vert konbinan litilizasion biomas, lenerzi divan ek lenerzi soley. Nou pou leg a enn fitir zenerasion enn pei kot prop, enn pei ki pa polie. Sa li inportan e li fondamantal sa. Dan se bidze, CEB pou ena enn linvestisman de 5,3 miliar de roupi a fer pou ki nou kapav konekte sa lenerzi renouvlab la lor rezo CEB e stok li sa lenerzi renouvlab la. Ena osi bann lezot proze ki pou vini, setadir enn santral eolienn de lord de 40 megawat. Politik rediksion bann enerzi fosil konsern osi sekter transpor avek enn panopli sibvansion pou lasa bann veikil elektrik. Pou ariv enn moman, olie ki nou pou ena bann stasion desans ou de diesel, nou pou ena bann stasion kot bann dimoun kapav park zot loto, zot charge zot loto. Nou pe kree le kad neseser pou bann dimoun aste enn veikil elektrik, e kan zot aste enn veikil, seki interesan, seki otomatikman zot kapav kot zot instal bann pano soler pou charge zot veikil elektrik, e tou seki ena anplis, seki zot prodwir kom elektrisite, zot pou kapav vann sa avek CEB. Sa bann mezir la pe viz pou promouvwar lindistri dezenerzi vert ki konsidere kom enn nouvo pol de krwasans ekonomik dan Moris. Ek sa bidze 2021-2022, plizier propozision finn fer pou eradik povrote absoli dan Moris. Bann fami plis vilnerab pou benefisie de enn ogmantasion lor sey elizibilite. Sekter lalit kont povrote avek Urvashi Bikari Banjan. Se bann mezir ki reponn a bann bezwin de bann sitwayin ki an sitiasion de povrote ek zot finn inskrir zot lor rezis sosial de Moris. Bann zanfan bann benefisier ki lor lalis SRM, zot pou benefisie enn egzanpsion di peyman de zot bann skolarite par rapor a la MyDB. E sa, li demontre ki se enn gouvernman ki volonter, se enn gouvernman ki veritableman ena le konba kont lapovrote a ker, e le Premie Minis e le Minis de Finans e le gouvernman pe donn enn signal for, parski li anvi ki le personn ki o ba de lesel, zot kapav ena tou le mwayin pou nou kapav remet zot lor zot lipie, afin ki demin zot bann sitwayin ki kapav partisip dan le devlopman ekonomik. Enn ogmantasion de 2720 roupi a 3000 roupi par adilt ek enn ogmantasion de 1360 roupi a 1500 roupi par anfan. Pansion mansiel pou bann orfelin, li pe vinn a 8000 roupi pou tou dimoun ki aze de mwin de 23 an. Lalokasion dinkontinans pou ogmante de 900 a 1500 roupi par mwa ek li aplike a tou bann dimoun alite elizib, kelkeswa zot laz. Gratwite de bann fasilite pou internet o debi, li pou prolonze pou enn ane siplemanter pou bann menaz ki anrezistre lor rezis sosial de Moris. Enn sibvansion de 845 milion de roupi pou alwe a la National Social Inclusion Foundation pou soutenir bann program ek bann proze ki viz redwir povrote ek fasonn enn sosiete inkliziv. Malgre lasitiasion difisil, gouvernman finn deside pou mintenir pansion de baz a 9000 roupi par mwa pou bann dimoun aze de 60 an ek plis. Ek deor, bann dirizan bann gran pwisans G7 pe zwenn dan Cornwall, dan Rwayom Ini. Sa trwaziem lazourne azordi dimans inn dedie a lirzans klima. Li inportan kan Langleter pou akeyir an novam gran konferans Nasion Zini, swa COP26. Ek yer samdi, bann sesion travay ti fini avek enn moman detant pou bann dirizan la. Larabi Saoudit inn desid pou restrin prosin Hajj dan Lamek zis pou so bann sitwayin ek expatriye ki res dan rwayom la. Selon minister Hajj saoudien, pandemik COVID-19 pe agrave dan lemond. Larabi Saoudit ki pe prepar li akeyir nek 60 000 Hajji lokal Zilye prosin. Nou get tousala avek Abdel Boulaki. Le Hajj ou le pelerinaz a Lamek, li pou otorize an zilye prosin zis pou 60 000 rezidan vaksine di rwayom d'Arabi Saoudit. Pa de pelrin ki vinn de letranze sa lane la, selon gouvernman saoudien. Le kota finn drastikman redwi pou la deziem ane konsekitiv, sa pou kontenir la COVID-19. Le pelerinaz, li pou aksesib zis a bann ki aze ant 18 e 65 an, ki pa soufer okenn maladi kronik, ek sirtou la vaksinasion anti-COVID li pou obligatwar. Le minister di Hajj finn presize ki lasirte, lasante ek lasekirite de bann pelrin zot o ker de so priorite, konformeman a bann presept de lislam ki viz a prezerv lavi imenn. Bann ritiel di Hajj ki previ di 17 o 22 zilye 2021, zot pou organize selon enn model optimal a lalimier de bann devlopman lor lapandemi, selon le kominike de la Saudi Press Agency. Nou get enn kout ki letan pou fer aster la. Sitiasion zeneral avek lelwagnman antisiklonn ver sides, van pe afebli lor nou rezion. Previzion pou bann prosenn 24 er, letan pou mi kouver. Azordi lanwit, li pou vinn parfwa niaze lor parti est lil ek lor plato santral avek kelke onde. Donk, apre kelke onde matinal dime lor oter, letan pou zoli diran lazourne. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sidwes de lord de 2 met 50 ek bann sorti an otmer, zot dekonseye. Ek demin, soley pou leve Moris, 6 er 43. Vwala, 19 er 30 pou zwenn Migan Ponapanaeken dan premie senn pou biltin an franse. Azordi, realizasion ti signe Sarita Kermel. Bonswar tou dimoun.